Nas i twyrcio o flaen y Jonas Brothers. Oh, what the hell? Yn y bar, efo Danny Dyer, ac oedd e fatha, right, Sambucas, yeah? O'n i'n just mynd drwy double doors, ac ar i rwy'n dal drws yn gorau i fi, Harry Styles oedd o. O'n i dda, oh, hello there, there you go, darling. O'n i dda, Croeso i podlediad Pwy Sy'n Galw gyda fi, Lloyd Lewis. Nadw dom yma, ond mae gyda ni mewn spirit. Mae cwmni dad yn ni heddiw yma, Mared Parry, cyflwynydd Hansh, Cupid Hansh, cyflwynydd Tisho Fforc. Joio. Diolch am ddod, braf cael ti yma. Dew, mae'n neis bod yma, sti, cozy. Yeah, good. So i ti, beth yw'r newyddion da ti? Gwys, doedd yn brysur fi, dal yn Llundain, dal yn malu cachyd o pawb bob dim, a just, yn brysur, dwi'n fi'n dechrau job newydd, so dwi just kind of yn prepario am hynna ar y funud. Beth yw'r job newydd yma? So dwi'n dechrau job fydda head of socials i Cosmo. Oh, class. Mae hwnna mor cool. Bach o upgrade. Beth ti di wneud, beth yw hanes swydd i ti ddo? Yn amlwg ti di wneud Tisho Fforc a cyflwyno da Hansh separate, ond o ran gyrfa ti yn y gyfryngau, beth ti wedi wneud, what's the progression been? Mae'na loads, so mae fydda basic 9 to 5 fi yn hollol separate i bod ddim dwi'n wneud cyflwyno. Dwi wedi gweithio i, Fabulous Magazine, fydda part o'r Sun. O'n i'n radio station Heart wedyn am dipyn. Dwi bod yn OK Magazine, Mirror, Express. Wedyn as i'n mail online am dipyn. Couple of mags arall, a wan dwi'n Cosmo Magazine. So, all over the shop go iawn de. Sut mae hwnna'n gweithio gyda magazines? Mae fatha... Ti wedi gweithio i fel y rivals i gyd, mae'n chwarae i fel Man U a Man City. Mae'n handi, to be fair, ddo. Ti'n cymryd yn bach o gwybodaeth o bob lle. A ti'n gallu iwsio hwnna fatha leverage mewn ffordd i gael fewn i job arall, cos maen nhw eisiau gyd gwybod beth i secret i gilydd. Really? So mae'n handi mwyn, progresio yn y gyrfa yna. Dwi'n enjoyo fo, mae'n lot o hynna yn digwydd, dwi'n meddwl, mewn newyddiaduraeth, generally. Dio ddim yn gyrfa sy'n talu'n dda. So, yr unig ffordd yn actually gallu neud pres a symud fyny a cael promotions di drwy symud yn kind of regular. So, hynna dwi wedi wneud. Be sydd well da ti os rhaid i ti dewis i just wneud cyflwyno neu cyfryngau? So, well gan i wneud cyflwyno, 100%. So, ond peth ydi, mae'n anodd neu hynna full time, cos mae'n cymryd lot i gallu wneud o fydda'r unig beth ti'n wneud i ddod o pres i mewn. So, ni'n efo'r choice, so ni'n dewis cyflwyno 100%. Dwi'n lyfio neu hynna. It's very rare, but bys ti'n cael fel long gig o fel regular things yn there, mae'n fel random thing here and there. Yn union, mae fydda clump o ffilmio am fydda a couple of weeks wrach. A maen nhw'n dod fyny as in when, ond dwi'n lwcus bod y gwaith dwi'n neud, lot o'r amser mae'n kind of mynd llaw yn llaw fo, so mae bosses fi fel arfer yn gwybod bod fi'n cyflwyno hefyd, a maen nhw'n hapus i fi cymryd diwrnod off o fan hyn ag arall i fynd i ffilmio, so dwi'n really falch bod hynna'n gallu gweithio fi gilydd, cos o'n i byth yn gallu reid un ar llall fyny eto de. Never. So, yn neud y ochr cyfryngau, i'r magazines ma gyd, siŵr o fod ti wedi cyrraedd â llwyth o selebs erbyn hyn. O do, literally pawb. Literally pawb. Literally pawb. Fydda mwy o selebs fydda o'r UK. Dwi wedi cwrdd ambell o rei fwy international o blaen. Fydda Lizzo, Taylor Swift, Miley Cyrus, that realm. Ond o'n i'n gweithio... Ti wedi cyrraedd â nhw ti? Do, dwi wedi mitio rhan fwy o bobl. Ond o'n i'n gweithio i, literally, o'n i'n gweithio i radio Heart. So, o'n i'n gweithio yn yr office yn Leicester Square yn ganol Llundain, a fanna mae'r studios i gyd. So, peth oedd yr presenters o Amanda Holden a balli, hi'n neud y breakfast show bob bora, o'n i'n eistedd reit yn ochr y station. So, bob bora, o'n i'n cael A-listers yn cerdded pasio desg fi gyda, hi guys, good morning. So, oedd o literally bob single diwrnod o'n i'n meetio o leia un A-lister. Oedd o'n quite cool. Ac o'n i'n cael chance i interviewio few yn y hefyd, cos o'n i'n part o'r team digital. So, I got to take him into the studio next door. So, bys y ti fel in charge of fel stuff cyfryngau cymdeithasol, So, bys ti'n neud stuff dyn nhw am hwnna? Well, mixture really. O'n i'n neud socials, ac hwnna'n fwy recent. Cyn hwnna, o'n i'n fwy just straight newyddiaduraeth. So, o'n i'n interview nhw yn neud erthyglau. A interview nhw hynna, o'n i'n neud ar y pryd, ond dwi wedi kind of pivotio mwy mewn i neud cyfryngau cymdeithasol, wwan. Efe, tro gyntaf o'n i'n cwrdd, oedd e'n prifysgol efe, neu newyddiaduraeth yn y trydydd blwyddyn fi. Oedden ni'n cosio trwbl i gyd yn y lectures, Troi fyny'n hwyr. Fi'n cofio ti, oherwydd oedd ti oedd fel ffrind fi yn fyna. O'n i ddim yn really nabod unrhyw un all mewn fyna. A ar y pryd ni, o'n i ddim wedi siarad Cymraeg am fel 3 years. So o'n i braidd yn gallu siarad Cymraeg, fi mewn room llawn gogs, yn neud y modiwl i gyd yn Cymraeg. Chwarae teg i ti, Mared.
you was there for me. Like, o'n i neis i chdi, oedd y ddau yn eich yn troi fan yn hwyr ac yn hangover ac o pawb arall yn really behafio yn y ffrant yn sy'n nodiadau am bob dim ac oedd y ddau yn ni I'm hanging. Ti'n be ddo, yna mor funny, like, oedd hwnna, like... Saith mlynedd yn ôl? Like, bys ni, like... Ie, beth yn meddwl bod ddau yn ni ar Hansh yna. It's weird bod ni ma. Oedd gold a ti o, neu syniad a ti beth o ti eisiau neud o fewn gyrfa o ran newyddiaduraeth neu? Im really, just bod yn successful. Hynna beth y goal, really, ni dda. Dwi'n joio siarad, dwi'n joio producio, dwi'n joio creu content, dwi'n joio sgwennu. Dwi'n gwybod o'n i dda. Dwi'n licio bob area, so o'n i just yn kind of gweld pa job o'n i'n endio fyny mewn. A dwi wedi endio fyny neud nhw gyd erbyn yr amser dwi'n 27. Dwi'n neud bach o radio, bach o teli, bach o sgwennu, bach o socials. Dwi'n dal i'm yn gwybod, to be honest. Ti'n smasho fe ddo. Oedd lot well gan ti neud stuff cyfryngau, mae'n swnio fel mae'n lot mwy hwyl. Beth o ti'n teimlo? O ran fel y magazines a stuff. As opposed to fel bod yn gohebio'r newyddion neu rhywbeth. Oh, yeah. O'n i byth yn mynd i fod yn rwy'n sy'n neud news serious. Oedd dyn am yn dod efo personoliaeth fi, really, na. Dwi'n just yn rhaid chatty, dwi'n cyfyd mewn tattoos a piercings, a dwi'n hegi loads, a dwi'n mega gog. Dwi'n meddwl swn i'n gallu gweld fi'n yn cyflwyno'r newyddion am 9:00, hello and welcome to... Dwi'n gwybod, diolch yn just sitio'n natural fo fi, ond bod ar red carpet yn malu cachu'r selebs, a just bod mewn fydda A-list parties, a the glitz and glam, hynna sy'n fun. Dwi'n gweld hynna'n hwyl, am ffact bod hynna'n job awesome. Diolch yn talent dda, mind, ond mae'r perks worth it. Mae hwnna'n swnio'n amazing. Okay, ni gyda loads o cwestiwn fi'n mynd i taclo nhw gyd, fi'n mynd i gofyn i ti am y parties ma, y celebs ma. Ond, wel, fi eisiau ateb ohono ti. Ti wedi dweud ti wedi cwrdd â pawb, literally cwrdd â pawb, ond pwy yw'r un mwyaf enwog, like, os ti angen dewis un? Mae'n anodd. Varying levels of that cwrdd, basically. So ni dweud, y person mwyaf enwog dwi wedi cael actual proper interaction hefo di Stormzy, probably. Okay, Nath o lightio cigarettes fi fi yn y smoking area yn y GQ Awards. O'n i angen later o gynnu mynd o'n i ben fy hun, cos o gas i ddim +1 am bod o'n event more prestigious. Oh, no way. So ni kind of sefyll yn y smoking area fydda loser. Oh no, I can't light it. A ni eisiau gweld grŵp o bobl, ac o'n i dda, you know what, fuck it, a yna. Oedd o'n yna, gaddo, here you go, gafo lightio cigarettes fi. Yeah, Legend. Sound o'r interaction na? Nice guy, o be ar fi siarad iddo, pretty nice guy. Mae massive. Yeah, mae dda 6'5". Oh, it must be nice. Well, mae cariad fi'n 6'5", so I'm kind of used to it. Yeah, nice. Nice. Oes unrhyw fel stories embarrassing ti wedi cael fel gyda celeb encounter, like, have you showed yourself up? Ambell un, Pwy dwi'n chwil mewn parties, dwi'n gofyn bobl am selfies weithiau. Which dwi'n trio peidio wneud, because dwi'n meddwl mae'n kind of unprofessional i dynnu lluniau efo bobl famous, pe ti yn environment sort of safe, no? Ond pe o'n i'n fengach ac yn kind of newydd, ac o'n i'n mynd yn really chwil. And if it was a really big star, Sorry, beth ni'n chwil yn meddwl? Chwil, drunk. Ti wedi clon o blaen? Chwil? Be ti'n ddim yn Cymraeg? Chwil. Be di o? Chwil, di pissed, drunk. Yeah, lost in track. That's the GOG South Divide. Sorry, well, anyway. Na, fi'n dysgu. Chwil gachu di really chwil. Chwil gachu. Gachu, yeah. Okay, so ti di mynd yn really chwil. Yeah. A, beth yn digwydd? O'n eisiau nafod tynnu lluniau fan o gwni'n kind of cringeio dwrnod wedyn, ond potentially, mae hyn yn really random story. Nas i twercio o flaen y Jonas Brothers. Oh, what the hell? Yeah. It's a weird... Ydyn nhw'n fel really wholesome na, gyda fel promise rings a stuff. Dwi'n gwybod bod nhw'n mor cute! O'n i'n obsessed efo'r Jonas Brothers, yn like Camp Rock a balli, tyfu fyny fy nhw, love them, I'm a Nick girl. A Nick dydyn ar ei wel fi neud, fyd, mwy na neb. So, oedden nhw yn hart yn neud interviews a balli, ar ei Nick popio allan o'r studio i fynd am quick pee i'r toilet. Ac am bod yn gorau carapasio desks ni, ar y fi'n sylwi beth ar efo adael y first time. Ac oedd fi ar genod ar tîm ni'n gwrando ar single newydd Dua Lipa ar y pryd, just malu cachu, gwrando ar y stori. Ac physical oedd y can. Ac yn music video physical, mae'n neud aerobics. So o'n i yn meddwl sy'n ni'n copio'r music video, ac o'n i'n actually shaking my ass and stuff, having a great time. A dyn mae Nick yn gyda pasio gyda fo stopio, a just kind of gwachad fi am rhyw 10 seconds. Ac oedd o tu nôl i fi, ac o'n i'n gwybod bod o'n gwachad fi, chwerthin yna fi. Ac oedd colleagues fi gyd yn spinnu fi fel un. Ac o'n i'n meddwl bod nhw'n amazed efo faint o amazing o ass-shaking skills fi. Turns out, Nick Jonas was watching me. Mae hwnna ddim yn embarrassing, mae hwnna'n funny. That's crap. Yeah, o'n i'n mortified, cos dwi'n gallu twercio. Fydda, dwi'n just that, you know, so the Bob's Burgers meme now, lle mae fydda, that's me. So, I'm just not throwing it back right, there. Ac oedd o'n gwatcha hynna'n digwydd.
Mae hynna'n embarrassing. Mae hynna'n glas, mae hynna'n ffynnu ddo. Ond na'r peth, like, o ti, fel wedys ti, yn y hat peth yn ymwedig, o ti just yn gweld the famous pop and just cerdded trwy wastad. Like, yeah, and that was a special one. That was a special one. Right te, hat, ti'n gweld llwyth o celebs o dydd i ddydd. Beth oedd fel interactions ti dan nhw? So, yeah, oedd o'n mix. Oedd o'n really cool bod mor agos at y studio, ac bob single diwrnod, oedd ni'n cael gwybod pwy yn dy fewn yn diwrnod wedyn. Weithio oedd ni'n gwybod mis yn advance, cos ti'n gwybod os mae'n ffilm huge fel ar y funud mae Wonka yn newydd premierio, so obviously mae Timothy Chalamet wedi bod yn ei press tour, so ti'n cael ei gwybod pwy mae'r events mawr mae'n digwydd, ti'n gwybod quite a lot in advance pwy sy'n dod a pwy maen nhw'n dod i ffitio fe fe'r calendar, ac o'na loads o ffrio efo'r genod ar desk fi, cos o'n i gyd fatha yn gorau cymryd turns i gael interviews, cos weithiau peth oedd big talent na mewn, oedden ni'n cael offro un slot efo desk ni, neu chat. Ond obviously, efo 5 o genod ar y tîm, os oedden ni'n cael, ar hyn ddim digwydd, ond deis o Justin Bieber yn dod mewn, sa'n ni gyd i bod fatha, oh my god, da ni gyd eisiau neud o. So oedden ni'n gorau i fydda enwa ni mewn i het, a pigo allan os yna mwy na un person eisiau interview'r celebs. Ond oedden good, though. Gas i ffiw, o'na amball i berson o bobl just ddim yn cerio am interview, ac o'n i really eisiau interview nhw. Fydda Mr Schuster o Glee. Ti'n gofio Glee? Fi'n gwybod fi ddim... Like the show choir thing, but oedden ni'n ysgol, really long time ago, throwback. Ac gyda Matthew Morrison sy'n chwarae Mr Schuster yn Glee, dda fewn i promotio sioe newydd o. Ac o'n i dda, I'm going in. No, but I couldn't care. Crickets didn't want to come, ond o'n i more excited, so hynna'n cool. Ond oedd o'n good though, really lle fun i weithio fed, pawb fydda teulu, pawb yn rhy hwyl, os yna can dan dod mlaen ar y radio, ac oedd y radio hyd yn chwarae yn y building, obviously. Oedden ni'n crancio fyny, ac oedd pawb fel yn jumpio'r desks nhw fel un, like, good vibes, ac oedd pawb yn lyfio sesh. Oedd yn good. Bob diwrnod o'r waith, pub dros y ffordd. Really, mae hwnna'n beryglis. Oedd yn good vibes, though. Ydy hwnna fel dywylliant, like, Llundain. Mae ffrindiau fi wedi bod yn ei fel gyfraith na stuff, a fel un all yn ei fel finance na. A nhw'n dweud, like, mae'r drinking culture yn insane. Like, os ti'n mewn fel corporate job, mae pawb just ar y sesh 24/7. Yndi, go iawn. Dwi'n meddwl hynna'n yn bath Llundain, dwi'n meddwl, am bod na just gymaint o'n offer. A mae pawb yn gorau sort of commutio mewn o'r outskirts i ganol Llundain i weithio. Dwi'n meddwl, am bod pawb yn canol y ddinas, unwaith ti wedi gorffan gwaith, mae pawb mynd allan am drinks. Ac am bod ffrindiau chdi gyda pawb ti'n nabod yn y centre yn barod, mae pawb just o hyd yn lincio fyny am drinks ar ôl gwaith, mynd yn ôl i lle ti'n byw. Cos mae rhan fwy o mates fi gyd yn byw fydda awr i ffwr yna fi. Yr ochr arall i'r city, mae pawb yn bell. So dwi'n meddwl mae hynna just yn normalised drinking culture, especially ar ôl gwaith. Mae'n wild. Mae Llundain i gyd fel la. Ond especially media industry, especially team fi yn fanna, loose. Great vibes though. Loved it. Atgofion da, ie. Oh my god, dwi'n mynd cofio hanner nhw'n o'n gret, de. Glas, happy days. Os ti'n gallu bod yn celeb, pwy fysa ti? Dwi'n meddwl am hyn, reid, a dwi'n gwybod bod y swnio'n basic, ond swn i probably'n dweud ar y funud mewn bywyd Taylor Swift, cos o lle mae currently yn gyrfa hi. Dwi wedi bod yn fan o'i stwff dda 10 oed mae'n. That's 17 years of solidarity for Taylor. Beth yw'r fanbase? Beth yw enw y fanbase? Dwi'n mwyn i fod siŵr, Taylor Nation, dwi'n meddwl maen nhw'n gael hynna. Dwi'n mwyn fatha hardcore stand, dwi'n just i licio o'n un bach. Am bod i wan ar y top of her game, mae probably y person mwyaf famous yn y byd currently, efo mae ar tŵr, ar ei tŵr hi outselio tŵr Beyoncé a bob dim, like mae'n huge. Mae'n mynd i fod tŵr blwyddyn, sgorna ddi left, ffilm yn newid dod allan, mae'n re-recordio 2 neu 3 album bob single blwyddyn. She's busy. So sy'n ni'n lyfio gweld be mae fatha bod hynna chock-a-block a hynna. Mae'r hysteria o amgylch ar y funud yn insane. Mae hwnna mor weird, mae ddim fatha bod fi ddim mewn y pop culture, like, fi mewn as much as the next guy, like, ond fi ddim yn gweld, like, Taylor Swift. Do you know what I mean? Like, I don't know, os mae ddim fel... O, ti ddim yn target audience, to be fair. ond, like, na'r peth, like, fi'n gallu gydnabod bod hi'n mor enwog. Mae mor crazy, fydda mae di kind of exceedio'r pwynt na fod yn famous, lle mae pawb yn gwybod pwy di hi. Bys ti'n dweud bod hi'n mwy enwog na Drake. Ti'n be, ar y funud, y ddau nhw di'r dau mwyaf famous yn y byd. Yn union, ar y fi ddarllen erthgol dda wsos dwytha, ac oedd o fatha, y ddau nhw ydy'r two most, like, listened to, two biggest artists currently. So dwi'n meddwl maen nhw'n equivalent.
Crazy though, like, nhw wedi bod yn neud am fel 10 years plus at the top hefyd. Mae hwnna'n beth sy'n crazy amdano nhw. Dwi'n gwybod. So, un o'r ddau na, probably. Just cos o'n i'n lyfio gweld mae fatha i fod hynna famous a just really cael look mewn i be mae fatha. Cos di obviously ddim mor easy a be mae pawb yn feddwl. Oh, no way. Fydda, mae'r actual level o security ti'n gorau cael a just dim byw bywyd yn normal. Dyn nhw'n gallu just popio Tesco in o meal deal. Ti'n gwybod feddwl? Fydda, so ni'n methu hynna. So, os ti'n cael fel 100 mil yn y bank, ti dal yn eisiau mynd i cael meal deal? Im really, so ni fel private chef, but just load me up some sushi from Noble, my private jet, please, thank you. Yeah, ti'n meddwl ti'n cael ei pwynt na, o ti'n meddwl mae hwnna fel rhy enwog? Yeah, ti'n meddwl bod nhw'n joio? Like, beth ti'n meddwl? Mae'n galed i dweud, ond beth ti'n meddwl? Like, fi'n tybio bydd e'n stressful. Mae gyd yn balance, ynddi? Mae fydda trading ti'n gorau wneud, ti'n gorau colli actual bywyd chdi a bob math o freedom mwyn cael financial freedom o'r ffordd. Ti'n tradio mewn bob math o privacy, bob math o rights o gen ti, like, i fyw bywyd normal. Amdan hynna. A mae kind of gamble yndi, cos mae o'n journey, di am o'n digwydd dros nos. A dim ond maen nhw'n dechrau dod i arfer efo gwahanol levels as they slightly get more famous, dwi'n meddwl. Be ti'n meddwl o fel influencer culture na? Ti'n meddwl bod, beth ti'n cyfri nhw fel pobl enwog? Oherwydd, beth yw enwog? Cael pobl yn nabod ti? Ydy hwnna'n enwog? Mae'n kind of grey area, dydy, cos gen ti gwahanol levels bob dim, does? Dwi'n meddwl mae'r introduction o'r whole influencer job, generally, yn really bath newydd a crazy, because mae rhywun yn gallu bod yn famous one, overnight. So, gen ti 5 million o ddilynwyr ar TikTok, mae hynna'n fwy na gen lot o'r celebrities, fydda cantorion, actorion yn y lad mas, gen nhw'n mi fy'n 1 million ar accounts nhw weithio. Gen ti bod fydda Holly Willoughby, million gen hi ar Instagram, ond gen ti influencers efo 5 neu 10 million. So, mae'n anodd, os ti just yn mesur bobl based off following, mae'n odd, yndi. Faint o ti'n gallu rhoi mewn i followers os ta? Faint o credibility ti'n gallu rhoi mewn i? Ydy yna'n cyfri am unrhyw beth? Mae mwy amdan engagement na'n byd, yndi. A mae mwy amdan pa fath o niche gen ti, pa fath o dda di content chdi. Mae yna lot o ex-Love Islanders sef o fatha million followers, ond mae'n obviously fake following, neu following sydd ddim yn really valuable. Chos ti'n cael fatha 5,000 o likes ar lluniau chdi, ond gen ti million o followers. Ond mae rei bobl dwi'n nabod efo 100,000 o followers, a maen nhw'n cael 50,000 likes ar bob llun. So, mae o'i gyd i wneud efo sut ti'n gwerthu dy hun a pa mor dda di'r stwff ti'n creu. A wedyn ti'n cael troi mewn i busnes. Cos sbi ar fel GK Parry, dwi'n nabod hi, as mae hi kind of early on yn neud stwff hi. Mae'n un o TikTokers mwyaf ar y funud, ond mae hi wan di newid neud basically a switch i fod yn fully fledged celebrity. So mae hi fod fydda sioia ar Channel 4, podcast hi o hyd yn y top 10. Mae hi'n huge. Mae hi'n mynd i fod yn fully fledged presenter within the next 2 years. I guarantee you. Fe hi ar primetime shows, ar hyd tele gyd. So it's possible. You just got to have talent and be good at what you do. Ti'n sefyll mas, meddwl, mae'n so saturated efo fel y byd na. Ti'n sefyll mas mewn rhyw ffordd. Mae o'n really overwhelming. Bob party dwi'n mynd i wan, PR parties, arfer bod just journalists a celebrities. A wan mae fatha 10% journalists, 50% celebrities, a the other 40% influencers. A maen nhw gyd fel 19, efo TikToks ydi blowio fyny dros nos, a maen nhw'n troi fyny ticket, like, attitude, maen nhw it's, mae'n funny, Dwi'n gweld yn cute, though. Fair play to them, they're getting their coin. Nice. Okay, cwestiwn nesaf. Snog mai o fwyd, Maya Jama, Amelia, Dim Oldenburg, Chicken Shop Date, a Millie Bobby Brown. So ni just yn licio snogio a prodi Maya Jama. Fi. Is that allowed? Hynna so ni'n enjoy o wneud, dwi'n lyfio i, mae'n amazing. Hi'n class. Dwi'n gwybod, mae'r ddwy arall yn quite posh, a maen nhw wedi cael ei dwyni fyny fel loads of privilege, so it's not really my kind of vibe. Ond... Newn ni dweud, mae Maya Jam yn heiddi snog a Mari. Yndi, dwi'n lyfio i, she's grinded. Dwi wedi dilyn stori hi as mae hi'n ifanc. Mae hi bod yn gweithio fel cyflwynydd yn neud stwff i fydda Channel 4, MTV, as mae hi 16, 17. Mae hi wedi bod yn grindio. Oedd hi'n radio? Oedd, ac o'n i sioe radio 1, dim ond. Class. Mae hi'n popeth efo. Ond mae di dod yn really slow bach efo lot o waith, which dwi'n really appreciate efo hi. Mae'n gyd yn gweithio'n galed, to be fair, though. So na Maya Jam, ti'n gwybod beth, bydd ti'n good yn neud fel Love Island host? Wel, so ni lyfio hynna, Lloyd. That would be nice, wouldn't it? So ni fel loads o bres. Ti eisiau mynd i comisiwn y desbydrec gofyn am Love Island Cymraeg? Please, hyn, da ni'n trio wneud, So lle gallu ni fod, lle bydd y Love Island villa yng Nghymru? Oh gosh, o'n i'n gorau fflip o fel allan, bysan. Lle bysyn ni? Sa'n gorau bod yn Ynys Môn? Na, mae angen bod yn, Ynys Môn. Sa'n gorau, hwnna di'r Love Island. Mam Cymru. Da ni'n gorau mynd yna.
Okay, na i pitcher fe, ia. Nawn ni gweithio ar y pitch gyda'n gilydd. Sôn am llefydd yng Nghymru. Llundain te, neu Blaenau Ffestiniog. Dwi'n ar rili'n cwestiwn. Obviously Llundain, de. Wyt ti'n caru Blaenau Ffestiniog, really? Like, mae lle yng Halon ti Blaenau Ffestiniog, surely. Mewn ffordd, dwi'n lyfio'r diversity sy'n dod efo byw mewn dinas mawr, a just yr opportunity sy'n gallu cael, yr attitudes sy'n cael fydda viewpoints chdi wedi challengeio hyn. Dwi'n joio hynna, dwi'n caru teulu fi, dwi'n falch bod fi wedi dod o lle fel ac mae wedi dysgu lot i fi, ond dwi'n just, swn i beth yn mynd yn ôl na de. Fi'n meddwl ddo, fi dal yn byw yn Cymraeg, fi eisiau symud i Caerdydd, ond mae dim ond hanner awr i ffwrdd. Ond fi wastad, bys ni wastad yn caru Cymraeg, fi yn caru fe, ond mae fel wedys ti, it does get, mae'n mynd yn diflas i fe. Mae'n teimlo fydda era o bywyd fi, lle dwi'n falch i fod o'na. Ys o'n i ddew 10 oed, o'n i hyd at, dwi eisiau symud i Llundain, o hyd, yn brain fi, dwi'n hogan fach, o'n i dda, edrych am aros yn dwi digon hen i symud i ffwrdd yma. It's always been the way. Oedd e wastad yn Llundain, o ti eisiau mynd? Llundain yn New York, oedd o hyd just dda, y lle fwyaf, y lle pella, y lle efo fwyaf, hopes and dreams are going to come true sort of vibes. Very much a romantic at heart. Yn brain fi, dwi'n just lyfio romanticisio bob dim, so. Oedd Llundain yn beth oedd ti'n disgwyl? Oedd lot fwy drud na beth ni'n disgwyl. Really? Oedd an ti fel ddim yn really cael syniad neu oedd ti'n meddwl oedd yn drud, ond oedd yn hyd yn oed mwy drud na hynna. Sa chdi bydd yn coelio, mae ar y funud mae bod dim yn mynd yn nuts yn dweud mae bod dim mor drud. Ond bydd o'n i symud yna, yn brain fi, o gynnau fel, mae yna scene ma'n Ugly Betty, which I don't expect you've watched, de. Ond mae yna scene lle mae hi'n symud i Llundain, a mae jyst da, oh my god, so everything's possible here. Fel o'n i'n expectio amser fi fod. Oedd o ddim fela, na. Ti'n i joio ddo, ti'n i cael cool stuff. Dwi wedi cael amser da, ond mae fwy fydda lot mwy normal life na beth ti'n expected, ond fydda party o bob single noson. Rhaid fwy o'r nos weithiau, dwi'n eistedd yn tŷ, yn gwasio teli, neu gwasio YouTube, efo chicken carbonara. That sounds good though. Yeah, mae'n so right. So am y parties, a celebs, fi eisiau gos. Fi eisiau fach o dit, what have you got for me? Na, siŵr o fod. O ti'n i cwrdd â rhywun fel mewn party neu rhywbeth a bod fel, ti ddim yn fel beth o'n i'n disgwyl, neu ti ddim yn fel ti yn online neu ar teledu. Mae'n ffordd da neu drwg, cos mae'n... Naeth ffordd. Dwi wedi meetio, rili o'n bell un offi chdi, to be fair. So, nes i meetio Harry Styles backstage yn Jingle Bell Ball. That's crazy. Do'n i'n gweithio i Global, so o'n i'n kind of neud stuff backstage, that digital stuff, i Jingle Bell Ball, ac o'n i'n cerdded drwy lle oedd y dressing rooms o bellu, ac o'n i'n just mynd drwy double doors, ac ar i rwy'n dal drws yn gorau i fi, o'n i dda, pwy di hwnna? Harry Styles o ddo. O'n i dda, hello, there you go, darling, o'n i dda, thank you. A nas i gerdd ymlaen, ond oedd o'n polite iawn yn dal drws i fi, so he's got a point for that one. Mae hwnna'n clar. A hwnna'n cool, cos dwi'n gallu dweud, mae yna loads o Harry Styles fans yn bymana. Pwy dwi'n mentiono'r nuggets yna information maen nhw gyd, a fydda, oh my god. So, hwnna'n fun one to fling out. Hwnna'n funny. Ti'n gwybod Gossip Girl? XOXO. Yeah, ti'n gwasio do, you know what it is. So, Chuck Bass. I fe fel y heartthrob yna fe, na? Yr un drwg, basically. But like, oedd o efo Blair, y main character. So, mae'r boi sy'n chwarae fo, Ed Westwick, mae wedi bod ar ambell i party dwi wedi mynd i. Mae o hyd o gwmpas, cos mae actually yn dod o Llundain, so mae o, even though mae o'n massive yn America, ac oedd o chwarae rwy'n American. Ydy'n chwarae fel American accent? So mae pawb yn American abod o, mae pawb yn actually meddwl bod o'n American, ond mae o Llundain, mae eisiau'n posh boy o Llundain, so mae o'n mynd loads o parties dwi wedi mynd i, a bob tro mae o'n absolutely wasted. Fair play, mae'n lyfio party a. Un waith nes i weld o'n yfad dregs bobl, o empty glasses yn sipio nhw. Mae yna open bar, literally just nesaf i chi. Pwy si yn y parties ma? What's the context of these parties? Lle mae pobl yn just gallu mynd yn gwyllt? Ydy yn fel safe space i nhw mynd yn gwyllt? Os ti'n celeb? Pretty much, de. Ond hefyd, maen nhw'n invitio journalists i'r parties ma mwyn i ni gallu castoreion. So mae fydda... You still got to keep your wits about you os ti'n celeb. Fel am yn gweithio ddo, so ti'n cael parties, either mae o'n fydda award ceremony, so fydda GQ Awards, neu Pride of Britain Awards, pethau fel la. Gen ti big award ceremonies, a da ni'n cael yn invitio fewn fatha guest i enjoyo'r noson, ond da ni'n cael yn invitio fel showbiz celebrity journalists. So, maen nhw'n gwybod pam da ni yna i sbaio anyn nhw. Literally. That's the point. Hynny pam da ni'n cael yn invitio. A maen nhw'n cwrdd ni, da ni'n introducio hynna fel journalist, da ni'n dda, hi, can we grab a quick chat with you? Cool. A da ni'n cael phones ni allan recordio nhw. Quick chat, quick interview. I'r papur. That's the kind of... Hwna di'r relationship sy'n gweithio fel am yn gweithio.
So sut ydy hwnna'n safe? Mae hwnna ddim yn safe space i mynd yn wyllt te. Im really, fydda. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n mewn award ceremony, maen nhw'n gwybod mae drinks yn free, maen nhw eisiau cael loose time, ond maen nhw dal yn gwybod, they've been in the game. Maen nhw'n gwybod bod celebrity journalist yn bob man. Ond ti methu gwneud unrhyw beth, unrhyw beth ti'n neud yn gallu bod ar social media yn syth y fe a just mynd ebyn nhw'n. blown up. Dwi'n meddwl, dwi'n am rili dda courtesy thing bod bobl yn tynnu lluniau as much, mae mwy fatha. Da ni'n trio pwlio bobl am chats every now and again. Da ni'n gorau cael permission nhw. Ond sometimes, dwi erioed i wneud hyn, ond dwi'n gwybod mae yna lot o bobl really sneaky yn yr industry i lot o papura, as you probably know. Os da ni'n gweld rhywbeth really dodgy yn digwydd, fydda wrach 2 seleb yn snogio lle maen nhw fel cariadon, os da ni'n rhywun rei tip-off i editor, as nhw'n sgwennu hwnna fyny fydda exclusive, this person's cheated at this party. Dwi erioed i wneud hynna, so ni ddim yn wneud hynna. Mae kind of, it's a bit not morally right i fi personally, ond dwi'n gwybod fel am yn gweithio. Beth bydd y cymhelliant i journalist wneud hynna? Bydd nhw'n cael y talu am y tip-off na? Yeah, usually. Wow. Like few hundred, weithiau thousands, dibynnu fe'n juice do, yeah. Go iawn, ond dwi erioed i wneud o, that's the thing, like, I don't know, dwi wedi gweld yn byd gwerthu anyway, ond dwi'n meddwl sy'n ni yn. Ond sut ti'n gallu, efe hynna just efo he say, she say anyway? Na, cos ti yn usually fydda, ti'n gorau cael llun da proof, ond neith o ddim publish o fo. Mae just i profi'r rhagom ban fatha libel situation yn digwydd. So, yeah, it's interesting. Mae'r ffordd mae'n gweithio lot fwy conniving nes eich di meddwl. Pam ti'n fel, ti wedi cwrdd â selebs, efe fel arfer actorion a artist cerddorion? Ydy yna fel y prif categori o seleb ti'n cwrdd? Oes beth arall, oes fel influencers wrth gwrs? Influencers, ond dwi'n really excited gan influencers. I don't know, cos dyn nhw'n meddwl fatha body of work, dwi'n fatha appreciatio. So os dwi'n gweld rhywun really mawr, os dwi'n meetio fel Miley Cyrus eto mewn party neu beth, ti fatha, cos dwi'n lyfio, yes, dwi'n kid, a mae'n really talented, especially actorion hefyd. Dwi'n meddwl, cantorion, actorion, nhw ydy'r bobl dwi'n mynd yn fwyaf excited efo, cos dwi'n dod o draws fatha soap actors a presenters quite a lot. Maen nhw'n attendio lot o'r un events, cos maen nhw kind of in that middle ground lle dyn nhw ddim yn A-listers, massive, ond maen nhw dal yn really well known. So fydda Alison Hammond, Philip Schofield, y level yna o celeb, dwi'n gweld o hyd, so I don't really get too excited i mwy. So, pa categori o nhw ti'n meddwl yw'r hawsa i fod? Fatha, cyflwyno, cantor... I mean, maen nhw gyd yn anol, maen nhw gyd efo gwahanol challenges ydy. So ni dweud wrach, i gymharu efo bod yn A-lister, really famous, dwi'n meddwl sef fod yn influencer slightly house, cos dydy pawb ddim yn abod chdi. Gen ti audience chdi, ti'n neud lot o bres off the back of it, probably mwy na lot o celebrities fwy is lawr, to be honest, like actors and that. Mae influencers yn lle loads o bres, ond dyn nhw ddim yn globally known lot o'r amser, so mae ti dal yn gallu cael somewhat bywyd normal, edrych yn mynd allan am fwyd heb gada pestro a heb gorau bwcio allan y whole restaurant. So ni'n dewis hynna o ran ease a pres. Cos y pres mae'r un yn nhw'n oed sa chdi'n colli pen chdi. Dwi'n siarad 6 figures a month. Beth, am post o... Am creu ads a creu content. Mae hwnna'n wild. Dwi'n gwybod a just cadw dalu gan TikTok, YouTube am plays. Surely mae hwnna'n fraction bach. Surely hwnna'n top level, yeah? Top level, ia, ond mae yna lot ar y top level hefyd. Dwi'n personally nabod o leia 10 person sy'n neud hynna. Mae yna lot o bobl yn neud lot o bres. Even just fod yn lower level. O ti'n gallu neud that 10 grand a month. Just yn fod yn somewhat low level, ond as long as ti'n consistent. Mae'n nuts di. Lwyswn ni just quitio a just neud hynna. Lle mae'r gwahoddiadau i'r partion da selebs ma? Lle mae nhw'n dod? A sut ti'n penderfynu? O ti'n mynd i pob un? Neu ydy'n rhan unrealistic? Peth o'n i'n gynnar yn yr industry, o'n i'n mynd i bob dim. Absolutely bob dim. O'n i'n cael yr invite yn email fi, out the blue. Dwi'n mynd gwybod sut maen nhw'n ffindio fi. Probably eisiau meddwl, she looks like a good time, invite fi. Ond o'n i o hyd yn mynd i bob dim. O'n i gen i literally un bob single nos yn yr wsnos. Ond o'n i'n 21, o'n i new to the city. Ac o gen i ddim pres. So o'n i dda, open bar. Living life. Mingling with celebs, crudités, absolutely count me in. So, o'n i'n bob munud. Ond wan, dwi'n fatha 2 neu 3 o'r wsnos max. Mae hwnna dal yn loads. Ti ddim yn medru pob un surely? Na, ond gallu mynd i couple, ond dyn nhw ddim i gyd yn massive celebrity parties, though, just i fod yn clear. Weithiau, maen nhw just dal launches bach neis. Maen nhw fatha sit-down dinners i celebratio brand newydd, sy'n newydd fatha. Gollwng, perfume newydd, wbath fel la. So, maen nhw'n gallu bod yn varying. A bydd hwnna gyd am ddim? Bod dim am ddim. That's so cool. So,
wsos dweitha oedd Benefits Cosmetics yn neud parti dolyg, basically, i dathlu stwff packages bach dolyg nhw, so gifting sets, basically. Ac ar i fi, a fel rhyw 20 o journalists eraill, cael sit-down dinner mewn restaurant Michelin star a just malu cachu amdano y products drwy nos. A mynd adro fo goodie bag masif o bob single item maen nhw wedi releasio yn y collection na. So weithiau mae'n hynna. Dwi'n joio hynna fwy weithiau, cos ti'n mynd gorau wneud effort i fod yn gyd yn super glam and heels at y goodie bag. A mae'r celebrity parties yn fwy few and far between. Mae hynna on, wrach un y mis, yr un mawr, if you get me. So mae o'n balance. All about the balance. Someone good laugh, though. Na, mae lot o perks yn byd nawr, oes. Fydda chdi weld stad ar flats fi, mae o literally fydda stock room. Mae yna gymaint o products yn bod man. Mae'n good problem to have, ond mae'n kind of annoying, cos gyd i just gormod o shit. So bob tro mae mates fi'n dod lawn neu teulu fi, dwi'n fydda, tote bag for you, llenwch fyny, boys. A mae'n gyd i mynd adre efo bags yn llawn o stuff. Ei, ti beth angen gwario arian ar anlegion a stuff. Oh, genuinely, dolyg sorted. Os eisiau dod round, gynnau few men's products i chdi. Llenwi bags chdi. Os gyda ti, fi eisiau mwy o stories am celebs. Os ti'n sôn am un dan i doi, beth oedd oedd? Pan nes i wneud y bit na'n cyflwyno ar y carpad coch i Soap Awards, a nes i gael chat efo Danny Dyer ac oedd Love Wales and all this. Hwna, ddim y tro cyntaf i gwrdd fo, rhyw blwyddyn cyn hynna. Danny Dyer, o'n i'n meddwl am y dod o fo, ond the actual... Na, yr actual OG Danny Dyer, de. So, nes i kind of cyflwyno fo i'r stwff i Hansh, ond o'n i wedi cwrdd o blwyddyn cyn hynna, neu 9 mis, significant amount cyn. Dwi'n mynd expectio fo i gofio fi, cos mae'n cwrdd a bloody loads o fobl. Of course. Ond y noson yna, oedd o Pride of Britain Awards, ac o'n i bod yn interview yna, i magazine o'n i ar y pryd, ac o'n i fewn yn yr after party, so o'n i ddim just ar y carpad yn home, o'n i kind of a guest i'r event hefyd, ac o'n i'n yr after party, malu cachu, ac oedd o just you look like a good laugh, ti'n meddwl, ac oedd o just tydi'r bar efo fi, ac fi a mate fi. Random. O fi a mate fi, yn y bar efo Danny Dyer, ac oedd o right, sambucas, a ni'n just sambucas efo'n gilydd. Yeah, it was good laugh, bach o flirt, to be honest, naughty. Yeah, and yeah, it was good. It was good. Few sambucas with Danny Dyer, what a night. And I cofio mynd yn ôl yn y taxi am 3 gloch bora, gyrru selfie cariad fi fydda. You never guess what happened tonight. It was good. Class. Funny, de. Ti'n rhoi wild thoughts i fi, Mared. Symud off o celebs nawr. Fi eisiau siarad am Tisho Fforc oherwydd Carnage. Wyt ti'n mwynhau wneud hwnna beth? Ti'n edrych fel ti'n mwynhau? Mae'n greit. Dwi'n lyfio fo. Ers dyn nhw ddod lan efo'r idea nôl yn bedd o dechrau 2022. So bron 2 flynedd yn ôl wan, ers wedi cael yn approach am dan y syniad. Mae'n wedi bod yn laugh. Proper rollercoaster. Mae'n hwyl i ffilmio, mae'n hwyl i brainstormio. Mae'n great fun. Mae pawb yn joio fo. O ti'n helpu mas gyda'r syniadau am y gemau esto? Really, de. Fydda weithiau na rei suggestions y balli. Ond, rhan fwy'r amser mae Tristan yn meddwl amdano'r ideas y gyd. Shout out Tristan. Ti yw fel y cyflwynydd perffaith i wneud Tisho Fforc. Mae'n chaotic. Mae'n mor chaotic. Ond, beth yw fel, oes unrhyw fel specific moment a pam ti wedi bod yn cyflwyno hwnna, a ti wedi bod fel, mae hyn yn wild. Drwy'r adag. Bob single tro maen nhw'n neud fi neud bad nuts. Weithiau, cys dwi efo in ear yn clust fi nhw'n deith fi be neud pyn nhw'n just off live, A so nhw reit, so just smacio'r cream pie na'n gwyneb fi'n really galed. Dwi'n fydda, a dwi'n mwyn cael reactio. Dwi'n misio gas gyna i spoilio make-up genod a spoilio gwall nhw. A pryd dwi'n gorau fydda slamio cream pie yn gwyneb rwy'n fforsio nhw downio spicy shot, a mae'n mynd ar hyd gwyneb nhw gyd. Dwi'n teimlo'n ofnadwy. Hynna sy'n neud fi teimlo'n drwg. Ond mae'r holl beth yn wild. So ti'n neud rhaid fyw yn yr Eisteddfod, maes B a Eisteddfod yn am ffyn, a wedyn, o rai ti'n neud yn y studio wedyn, nhw'n rai sy'n cael ei fel golygu a A dyn nhw'n gyd o flaen cynulleidfa, Na, just y rei sydd yn yr festivals falle oedd o flaen cynulleidfa. Pa rai sy'n well da ti'n neud? Yn y studio, 100% yn y studio. Less pressure? Mae'r pressure yn edrych yn live, a dwi ddim just fatha entertainio crowd yn edrych yn live. Dwi'n gorau entertainio crowd, dwi'n gorau rhedag y whole show, neu siw bod y ddau ser y det yn gwybod beth sy'n digwydd, a dwi hefyd yn gorau cofio i lines fi yn pen fi a darllen nhw lawr y lens a neu links fi, ac yn ond that un take i neud o, so mae fatha mae fatha bod mewn studio show, ond ti hefyd yn gorau rhedag game show a neu siw bod y crowd yn mynd yn kind of dull. Oedd hwnna'n y tro gyda
o ti'n defnyddio in-ears? A cofio rhywun yn siarad i ti, like... hwnna ddod tro cyntaf yn edo. Sut o ti'n ffindio hwnna? Overwhelming, overstimulating. Fi'n cytuno. The neurodiversity was popping off. Trust me, o'n i sydd whoa, this is too much. Na, ond oedd yn good experience. Dwi'n gwybod sy'n ma'n neud o wan, so... Even one, just ca in-ear a darllen autocue de, easy breezy. So easy. Ond ar un nhw llycha fi fewn i'r deep end, yn gorau neud fydda basically 3 gwahanol job mewn un go. It's carnage. A fo'n really terrifying, ond oedd yn good. Na, mae'n clas. A fa lawr yn da. Pobl Hansh yn lyfio fo. Beth sy'n ar y gorwel? Oes mwy yn dod? Mwy i dod? Wel, gobeithio, Ond da ni eisiau gwneud o bigger and better sort of thing. Unrhyw... So, angen level o fyny Tisho Fforc dipyn bach a kind of newid y format i wneud o'n fwy... Dwi'n gwybod, just fwy fresh. Cos da ni'n gwneud 3 season o'r un sort of format. Da ni wedi newid o slightly bob tro, ond da ni really eisiau level o fyny. I wneud o bigger than ever, basically. 2.0. Nice. Bach o naked attraction inspo mewn fyny. Potentially. Who knows? So ni'n lyfio na. Gret. Ara, diolch am ymuno da fi. Diolch am rannu info tu ôl y llen. Am y celebs yn Llundain a profiadau ti. Unrhyw siawns gath fi a Dom dod lawr i party. Wrach, os da chi'n sgwennu rap. Be wedys ti? Wrach. Wrach, maybe. Wrach, Os da chi'n sgwennu rap amdano fi. We'll have a deal. Okay. Just yna dwi isio. Na gofyn beth mae Dom yn dweud. Ond diolch yn fawr am ymuno da fi. Nes i genuinely jo hynna. Diolch, Mared, am dod mewn, a diolch yn fawr i chi gyd am wylio. Cofiwch i dansgrifio ar pa bynnag sianel i chi'n gwylio neu gwrando i'ch podlediadau. Ond tan tro nesaf, ta-ra.